beirianwyr ynni adnewyddadwy. Mae hwnna'n golygu ynni ni'n gallu defnyddio tro ar ôl tro ar ôl tro. Dyw'r haul ddim yn rhedeg mas, dyw'r gwynt ddim yn rhedeg mas, dyw'r dŵr ddim yn rhedeg mas, dim fel glo, olew a nwy. Felly, chi'n ni ddefnyddio paneli solar ar diwrnod heulog fel hyn. Os ni roi ar haul, mae hwn mynd lan hwn. A os ti'n mynd ar llaw, mae'n mynd lawr. A ni wedi plug hwnna mewn a mae hwn yn mynd i'r haul a mae'n gweud y grif. Faint mor grif mae fe'n ar mae'n 79. Gathoch chi wneud byzo? Do, oce, chi moyn newid ei... Mae bylb gen i fyna. Fi yw Aled Von Owen, perchennog Ynni Da. Nes i dechrau'r cwmni nôl yn 2012 mwyn ceisio addysgu'r cenhedlaeth nesaf am yr heriau hinsawdd a byd natur i ni'n gwynebu. Dwi wedi bod yn dysgu am trydan heddiw. Hwn yn helpu fi deall trydan. Mae Ynni Da yn ymweld ag ysgolion yn ddyddiol ar draws Cymru mwyn rhoi'r sgiliau a'r gwybodaeth i'r plant ac i'r athrawon i ddeall fwy am sut i ni'n defnyddio trydan, sut mae trydan yn cael ei greu a'i gwastraffu. Siwmai, Mrs Rhian Francis ydw i, pennaeth Ysgol Heol. Mae wedi bod yn braf croesawu Ynni Da nôl yma eto gyda Ynni Sir Gâr i godi ymwybyddiaeth y plant o drydan, a sut i arbed trydan a sut maen nhw'n gallu cyfrannu tuag at y leihau cynhesu byd eang. STEAM, yes, STEAM. Felly bob tro i ni'n switcho rhywbeth mlaen yn y wal, rhwle yn y wlad, maen nhw'n creu tân i twymo dŵr, sy'n troi hwnna mewn i STEAM, sy'n teithio i droi turbine mwyn troi generadur lot fwy na hwn, i greu trydan i ni gallu defnyddio. Felly mae pob dydd wedi selio ar y fframwaith o dechrau'r gwers drwy ddeall sut mae trydan yn cael ei greu. I ni'n cynnal quizzes a gemau bach mwyn bod plant yn deall y gwahaniaeth a beth sy'n creu trydan, neu beth sy'n storio trydan, neu beth sy'n ddim byd i wneud gyda fe o gwbl. Yna ni'n deall tyma bach fwy am hanes trydan a'r pobl eiconig sydd wedi symud yn dealltwriaeth ni o ynni ymweld. Beth sydd gyda fi fan hyn yw mesurydd watts. Mae trydan llifo trydan hwn. Mae hwn yn gweud wrthai yn gwmws sawl watt sy'n cael ei greu. Yna mae'r plant yn neidio ar y beiciau trydan, le nhw sy'n cael pweru y bylbiau. Ni wedi mynd ar baic, fi wedi cael tro a cael 148 watt. Fi wedi mynd ar y beic a fi wedi cael 129. Fi wedi cael 207. Miss Planet! 209. Liam Barnett ydw i, a dwi'n dysgu blwyddyn 4, 5 a 6 yn Ysgol Heol. Mae'r plant i joio mas draw, gaethon nhw cyfle i wneud gweithgareddau ymarferol sy'n neges mor bwysig. I ni fel ysgol yn credu'n gryf yno bod e'n bwysig i cadarnhau bod newid hinsawdd mor bwysig mwyn dyfodol y plant. Mae gweithgareddau ymarferol fel hyn yn dod â'r neges yna ar draws mewn ffordd hwylus. Dyw e ddim yn arswydus, dim byd fel yna, mae'n cael ei wneud mewn ffordd sensitif. Mae dy chi 2 yn iawn. Ti'n gwybod fel dyfalu watts. Oedd ni'n eisiau trefnu fel pa o'r lleiaf i'r fwyaf i'n defnyddio watt. Oedd ni'n meddwl bod hedrau defnyddio'r fwyaf. A wedyn y cawod, pen y cawod, aethon ni un yn gywir. 1,800. Fi wedi cael sioc of hairdryer. So faint o miss wedi cael? Tua 200. So bydde eisiau bron 10 miss yn pedlo just i rhywun i gallu sychu gwaith. Ac yna, wneud gweithgaredd ar cymharu faint o watts maen nhw'n gallu creu gyda faint o watts mae offer trydanol yn ein tŷ yn defnyddio. Un mwyaf oedd like an electric trydan, like washing thing, shower.
Oedd e'n like 10,000. Oedd fi'n sioct. Fes i sioc fawr i mewn gwirionedd, fel oedolyn, chi'n gwybod pan chi'n prynu bwlb, chi'n gweld y watts ar y bwlb, ond i weld trefnu fe a faint o bŵer mae rhywbeth yn defnyddio, o'n i wedi sefyr dani, o'n i ddim wedi meddwl byddai cael cawod yn defnyddio cymaint o watts mewn gwirionedd, o'n i wedi sefyr dani, felly mae e'n neud chi feddwl am faint o egni chi'n defnyddio'n ddyddiol. So unrhyw beth yn eich tŷ chi sy'n defnyddio trydan i greu gwres, nhw sy'n defnyddio mwyaf. Rai weithiau pryd fi'n golchi gwallt fi a wedyn ar ôl fi'n sallu fe, fi yn meddwl rai weithiau faint o drydan ydw fi'n defnyddio yn y tŷ. A mae mam yn gofyn hefyd. O'n i yn ysgol eco Blatinum, felly mae'r plant yn ymwybodol o'r heriau sy'n gwynebu y byd. Ni yn cyflwyno y gwaith mewn ffordd positif ar pethau ni'n gallu wneud. A hefyd, y pethau mae'r plant yn dysgu yn yr ysgol, maen nhw'n gallu rannu gyda'r teuluoedd a bydd hwnna'n gallu cael ei ehangu yn y gymdeithas fel bod y neges yn ymestyn ymhellach. Pryd oedd Aled i dod, oedd wedi fel rhoi fe mas yn fel interesting a fi wedi yndo sando fe mwy. Fi wedi soio hefi. Pob prynhawn yna ni'n mynd tu allan i'r ystafell ddosbarth i ddefnyddio y gwybodaeth i ni wedi dysgu yn y bore am ynni adnewyddadwy a rhoi e mewn i sesiwn bach ymarferol. Mae'r plant yn dylunio cylchred solar le maen nhw'n mesur faint o drydan mae pob panel solar yn ei greu. Yna maen nhw'n adeiladu tyrbain gwynt i hunain a mesur beth yw dyluniad gorau'r tyrbain gwynt mwyn gallu creu ynni mwyaf effeithiol. Ni'n gallu dal y gwynt a wedyn ni byddai'r trydan yn cael ei greu yn y generator ac yn dod allan o fan hyn mwyn bod ni'n gallu creu trydan hefyd. So ar dydd fel hyn yng Nghymru, gyda'r haul a gyda'r gwynt, yna ni bron yn gallu creu yr holl trydan sydd angen arno ni os y'n ni moyn drwy ynni adnewyddadwy, ynni glân. I ni yn ynni da yn hapus iawn i gydweithio gyda mudiad moraloesol a Ynni Sir Gâr. Ac eleni mae grant Chwyldro nhw ar gael i ariannu prosiectau gyda pobl ifanc mwyn deall fwy am yr her yr hinsawdd i ni'n gwynebu a chreu ynni yn lleol. Diolch!